Awenochi nos tin dos tema di restructuracion salarial y di indexering. Nos a cuminsa cu restructuracion salarial. Nos tin diferente reunion cu e comision. Mientras cu nos tin reunion, nos ta acercando e miembronan tambe pa bin akinan, pa asina nos por pa informa kico ta pasando den e comision. Awenochi, despues di tanto reunion, mi por bisa cu awe nos a yega na un consensus. Y ki cambio en grandes liñas cu bo lo ke mira? Ja, e parti di salario, dus pa tin aumento di salario. Ora, etc., bo ke mira cambio tambe? Esey tambe lo bini, ta un proceso cu ta sigui, no? Dus nos ta cuminsa cu e parti di salario, anto asina e comision lo sigui mas. Anto e punto ey lo yega. Indexering no keda afo. Indexering tambe nos tin awenochi over di esey, nos tin reunion cu e minister presidente, el a trece su voorstel. Despues nos a sinta hunto cu e sindicatonan y siman pasa nos tin reunion cu nos miembronan pa presenta e voorstel di gobierno. Awe nos a sigui cu e reunion. Y asina nos a haya kico nan di parti miembro, kico nan lo ta desea. Anto asina nos por bay sinta back serca e sindicatonan pa trece locual cu e miembro di SIMAR desea. Anto pa asina nos por reuni hunto cu nan, cu e sindicatonan, pa wak kico na final e lo bira cu nos tambe trece voorstel na minister presidente. Ainda bo ta sinti cu otro sindicato no imagina, cual mi imagina, bon, cu bay den detaye, pero ki proposicion gobierno a trece na mesa? E proposicion di gobierno, mi no sa si mi mag di trece ainda. Dus mi ta warda esey pa ora cu mi ta hunto cu e sindicatonan, anto asina nos por yama un rueda di prensa, anto asina pa trece pa dilanti. Algun preocupacion cu a bin pa dilanti durante e reunion, Angelica? Por ta mas resalta di bo miembro? Nan kier wordo paga, nan kier haya locual cu nan merece. Si, esey ta e caso, dus nos ta bay reuni dialuna cu tur sindicatonan, anto asina pa wak con nos yega na otro pa hiba e voorstel pa gobierno. Bo tin den mente un proposicion completamente diferente of ta casi cerca di locual gobierno a tira pa mesa di parti SIMAR en todo caso? Bo por bisa mas. Si. Palabra final, awe? Union ta forsa.